8 September 2023 Friday Morocco haktor local time 11 p.m. kaisa kotor ma bangla phaimani o haktor belai khe naithok baksa buksu sinime aphana ungmano Morocco haktor boro hnei omo hngakei India bai airplane ni route ni mote khe 8285.34 km belai khe kotorma wana ma singsaka o jagao bangla phaikha tabubo rescue team rok a jagao borok rok no rutugui tongkhu US Geological Service ni mote hngeke Friday horni 11 p.m. o Southwest Tourist Spot Marrakesh bo 6.8 magnitude bangla phaikha Morocco ni mountainous area hafung hata area 72 km bangla phai nok huk je manei rok tongmani borok rok tongmani jotono no khoti khlai nosto khai klang thangbai kha wansugui naikhe belai khe wana ma singsamo a jagani report ni bisingti singsai mangka tabuk sukjora a jagao borok thui tongmani 2862 injured dingkha hayake dukhumangka 2500 jon hingke a jagao tabuk kwbangma onyo haktorok help khlailai tonglaio tainorogo thangnayo Tripura bo kaisa bangla haimani muito tongna amose 4.4 magnitude phaio hingke wansugui naisidi o Morocco haktor ni busu kotorma khai phaikena nok hukama baikha as a human being bormoni shungai beleke khadukha mo wansugui naikhe butui ke kostonglai tonglai kina a jagani borok rok wansugui naikhe belai ke khayogo amoni bagini tabu kwbangma haktor ni minister tai kwbangma haktor ni borok rok no support khlailai tonglaio help khlailai tonglaio Morocco hingke kaisa Africa continent ni chikonsa haktor a jagao no tabu bangla phailai birman nanglaijak dinini video amsungno norok chajaka like khlaidi subscribe khlaidi channel no tai bahaying jaka tai nongni bukhani kokrok butui share khadi comment ni bisingtui norok omo hairok video tebo naina da mosung sadita amsungno tinini video hambai।